Trapictor an éideag. Cuairt an Uachtaráin. De mórt a bhí ann. Bhí cruinniú chóirlin an altaí ar siúl ar a ceathrú tar éis a haon. Bhairtigh siad cura a thuairt don Uachtaráin, teacht chun na scoile. Chua íofa go dtí oifig an phríomhidir. Díir si ceadairthaí. Cúpla seachtain ina dhiaidh sin. Fuair na daltaí litir ó áras an Uachtaráin. Dúirt an litir go raibh an tuachtarán sásta teacht chun na scoile. Bhí an áthas ar na daltaí. Ar an 7ú lá déag an áir, tháinig na tuismitheoirí, na daltaí agus na muntóirí le chéile. Thosaigh siad ag comhoibriú le chéile chun an scoil a ollmhú. Rinne na tuismitheoirí ceaparaí don ócáid. Ghlan na daltaí thala na scoile agus shocraigh siad an stáitse. Lá na cuairte bhí an aimsir uafásach. Bhí scábáistí ina láimh ag gach duine. Chuir an príomhide fáilte roimh an Uachtaráin. Sa thala, leabhar cathaoirleach chóirlin na naltaí ar dtús. Chuir sí fáilte mhór roimh an Uachtaráin arís. Ansin leabhar an tuachtaráin. Ghabh sé buíochas as an gcuireadh chun na scoile. Tar éis na hóráidí bhí ceol agus dowsa ar siúl ar an stáitse. Bhain gach duine taitneamh as an ócáid. Ansin bhí té agus cafe acu. Cheap na daltaí gur ócáid iontach stairiúil a bhí ann don scoil.